Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
connection ang nangyari. The views and opinions expressed by the host Sige. in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Nem, ano nangyari dyan? Psst! Ano nangyari? Fight na! Magayulon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil hindi malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Kung sisay sa iyo. Good morning, Tabaco City! Yan po sa syudad kang Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po.
Boss Bob. Ma'am Yoli, good morning. Sir Mario Castelo, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes, Friday. Petsa 30 na. Kang bulan na Enero taon 2026. Sabayan po nito sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-orestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy-rapoyan kan sa mga pigpapaarabot man po nindodig din mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. January 30. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre duman po sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. O dahil na ganito paglingawan na sa kuyang tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung kananggad kamo magduman, pag bako man kamo imbitado. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamo. Sabi sa 3rd District, malang supog. Ay ka man imbitado, madaman ka. Sarap patabin tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya masana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunya. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, Parang kumakanta. patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox Seya. Si Mr. Hulbutan na tabi ni ano tabi na hulbot na dahil nga yata maliputo. Pisil nga maghulbot. Malipot ang pana. Live the live! Ngunya pong aldaw kita nin Biyernes. Petsa 30 po kang Enero taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po kang samuyang General Manager Maestro Nil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kang pamilya, sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man po ang ma-stress. Sa mga panahon po tabing araw kaini.
TV. Biyernes na. Friday! Ano ngunyan? Sweldo? Sweldo ngunya? Sweldo? Tsa 30 bagaw. Kas kasuno ng aldaw di. Sarong aldaw na sa natapos ng Enero. Kamusta po? Magayon ang panahon ha. Maray ngayang ngunyan magimik. Ta weekend. Tayo daw ngayang maray ngunyan magduma. Giling lamang ngaya kita kang bukid. Na nagwawawa nin baga sa tuyang bukid. Si Bulkang mayon. Padagos tabi ang pagbuga. Nagdadalnay ang baga. Yo. Hunitabi sa mga purulok-pulok na dyan. Ang Commission on Election mga tugang o kaya COMELEC nagluwas na nin calendar of activities. May kinaaraman po ini sa gigibuhon na barangay and SK election ngunyan tabing taon 2026 sa Nobyembre 2. Aldaw po yanin mga kalag. Dakulig diyan dududa. Garing nga din nilawos. Garing nga ma-extend na naman sa mga barangay official. Dahil na naman yan ni Malawo. Holiday bagaya. Nga din Malawo siya. Commission on Election nagsusunod sa naya. Ngunyan inda. Ano ngaya? Lawas daw. Bata ngaya sige ko na ngayang ulok-ulok ngaya. Sige ko na ngayang ngisi-ngisi. Sa mga kabarangay ko. Mabuto na ngaya ako sa barangay may. Kabus ko na ngaya primo, prima, pade, made. Madali una bagali nga. Pagkatapos kayo ni kang Enero, Pebrero na. Munan mo kaan. Holy Week na. Tapos kan mapail ka na kang COC. Dakol ka na ngayang primuhon. Madi, padi. Ayan, nilingan na tabi nindo ano, dati doon tana. Ay, ngapot digid ako laon hapot kung malawos man ang gadini. Yo. Unday na naman ni malawos sa paldo na naman kani sa mga dating mga opisyal. Mapasiriring naman ni Tulo sa London. Ano tabi sa mga barangay officials kunyan? Ano tabi, kumusta sa palondon nindo? Ano may natatada pa lamang kang sa inong honoraryo? O puros duman sa linondon nindo? Para taga-pirma naman sa nangaya kami kang payroll ngaya sa honoraryo mita o tubaga ngaya inot na siniro balance mi nga so palundon. Kaya ngunyan nagpipirma na sa nangaya kami sa payroll. Sana ngaya may waiting na. Makadilin siya lamang. Tapos magpakwari. Dilin siya lamang ngaya kami. Ling mo na yan. Maray na baleta po sa mga konsumidores kang Albay Electric Cooperative. So singil tabi sa kuryente kang Aliko may pagbaba tabi ngunya na bulan na Enero. Maray pa so Aliko may pagbaba so gasolina sige sa nang taas. Naka-experience na kamo pasiring dyan sa siyudad kan Legazpi, hali kita sa First District. Surod construction baga dyan sa barangay Bigaa, Asin, Arimbay.
Aasahan databi na mapapadali na matapos yung road construction dyan. Gari 24/7 databing pigtatrabaho. Ilingunta. Sarong aldaw, inabutan kita ki mga sobra sarong oras na traffic dyan. Perwisyo! Lingon tahata. Baka magbisita naman si Secretary Dizon. Digdisalbay. Pagbibisita baga kita kan mga opisyalista, minakaras ka sa trabaho. Pero pag day kayo nagbibisita, pag Sabado, Domingo ka, day man kinagtatrabaho dyan. Bala man niya ka mo dyan magka-restorbo. Yugon mo yan. Kita talagang mga Pilipino, di. Kung day kinagbabantay, day sana. Pero pag may mabantay, Maria, pag may maabot na bisita, lalo na halangkaw na opisyal, taga DPWA, iling nga sa Maharlika Highway, dyan sa Andaya Highway, na mabisita si Secretary Dizon, bakong inarayo sa ibang tinampo? Puga-puga baga. Puga-puga. A day before na magbisita si Secretary Dizon kan DPW, so to puruga-puga kipakaray. Nag-araga pati biyo, pati banggi, matanga, trabaho. Maabot nga si boss. Baka ngaya si paon kita. Arog kita kayan eh. Yo! Sige tabi, mga tugang yan ang satuyang mga re-reparohon nganyan tabing aldaw kita ni Biyernes. Digdi po sa talawkan sa tuyang programa. Alas 7:19. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi, mga tugang, mga kabayan. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Gari nagkukusog ang amihan. Madagos ang makusog na lipot. Maray na sa nangayakin ni Sigwa ki mga jowa. Paano sa mga warang jowa? Sisayang ko kupuun mo. Inay ko. Tanglay ngayon. Sige tabi at ako ang tatabi mo ng linya kang Pag-asa. Yan na tabi, bibilab sa Pag-asa. Yan na. Sige tabi, yan ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa. Good morning tabi, Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Muling nakakaapekto ang shear line sa silangang bahagi ng Mindanao at nagdudulot nga po ito sa kasalukuyan ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Caraga Region at inaasahang magdudulot pa ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na oras. Samantala, apektado pa rin tayo ng Northeast Monsoon o amihan at umiiral pa rin ito sa buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas. At ngayon nagdudulot pa rin ng maulap na papawirin at mahihinang pagulan sa silangang bahagi ng Luzon at ng Northern at Central Luzon. At maliban po sa mga mahihinang pag-ulan na yan ay ang patuloy na malamig na panahon na nararanasan po natin. So asahan din po natin sa mga susunod na oras, patuloy pa rin tayong makakaranas ng may kalamigang panahon, lalong-lalo na po sa umaga, sa madaling araw hanggang umaga at sa gabi, dahil patuloy pa rin ang pag-prevail ng amihan o Northeast Monsoon sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon ay wala tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 to 3 days, wala rin tayong inaasahan. Pero patuloy po tayong magkatabi sa updates ng Pag-asa sakaling magkaroon ho ng significant changes. Sa pagtayo ng ating panahon para sa araw na ito, magiging maulap pa rin ang papawirin at may tsansa pa rin ang mahihinang pagbuhos ng ulan. Any time of the day, dito po sa Cagayan Valley Region at sa Aurora Province, maging sa mga lalawigan ng Apayao, Mountain Province, Ifugao, at maging dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at maging sa Ifugao. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga pulupulong mahihinang pagbuhos ng ulan.
Samantala sa pagtaya ng ating temperatura dito sa Metro Manila from 21 to 29 degrees Celsius, sa Baguio ay malamig pa rin ho from 13 to 21 degrees Celsius ang inaasahan natin for today, 20 to 21 degrees Celsius naman sa Laoag City, 21 to 28 degrees Celsius po sa Tuguegarao City, habang dito sa Tagaytay ay 20 to 27 degrees Celsius, sa Legazpi ay 24 to 30 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Samantala dito po sa Eastern Visayas, sa Leyte, Southern Leyte, maging sa Caraga Region at sa Davao Oriental, asahan natin ang maulap na papaurin at mataas na tsansa ng mga pag-ulan. Kasama na dyan yung mga pagkidlat at pagkulog dahil sa epekto ng shear line. So yung shear line, yan ay yung boundary ho ng hangin na amihan o boundary ng northeast na hangin at yung easterly po natin na hangin. Yung boundary ho na yan ay nagke-create usually o nagge-generate ng mga kaulapan at mga thunderstorms, series of thunderstorms. Kaya't yung mga lugar na naaapektuhan ng shear line ay usually po nakakaranas talaga ng mga pag-ulan. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas, isolated na mahihinang mga pag-ulan naman ang pwedeng maranasan dahil din sa amihan, habang sa natitirang bahagi ng Mindanao ay may posibilidad ho ng mga localized thunderstorms. Sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban, 24 to 29 degrees Celsius. Gayon din sa Cebu City at 24 to 30 naman sa Iloilo. 25 to 31 sa Puerto Princesa, sa Kalayaan Islands ay 25 to 29 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 23 to 30 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay 24 to 34 degrees Celsius. Habang sa Davao City ay 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa kasalukuyan, wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. At ang sunrise po natin is 6:25 in the morning. Sunset naman natin later is 5:54 in the afternoon. Bagamat wala po tayong gale warning, ay patuloy pa rin nating pinag-iingat ang ating mga kababayan, especially yung mga gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat dito po sa hilaga at silangang bahagi ng bansa, lalo na umiiral pa rin at prevailing pa rin ang amihan sa bansa. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa pagmata, kagusta mo, Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamagkakasayan. Kusong kaya serving na ang amihan. Amihan tabi Papadong. ulot mo sa May share line naman sa may parting Visayas and Mindanao. dati, Dagos manggiraray na malipot ang sa tuyang panahon. Yeah. Hanggang pagarin sa February adi. takot, Sige, pasiguro lang tabi, magdara lang tabi permiki panangga sa oran tayo nabigla sa nabaga. Yo. Sa mga motorista tabi, ingat-ingat man. Pag dumug ang tinampo baga, delikado. Yo. Sige, dahil man ki maraot na panahon na nahilingan Pag-asa. Very good, thank you. Alas 7:26 na tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Salamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house,
Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. And uhayo gozaimasu, Madam Maylin. Ingat tabi permi. Siring man mga tugang ang programa ngini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Board Member Attorney GIO Bungao. Siyempre yaon man po dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ang bagong malinaw, ABC President Capart Abela. Yaon man dyan si Board Member Carol Siga, asin si former Board Member Vic Siga Jr. Yan man giraray. Siga man giraray. Siyempre ang programa ngini daraman po sa tuya kang Best Coffee Green. Best Coffee Green. 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang pertitabi Ma'am Jocelyn Antipuesto. Na pag-inumon pagkaaga Best Coffee Green. Yo! Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Belated happy birthday kay Tita Joyce Canyo. Birthday kasud man ni Tita Joyce. Pag nag-birthday na si Tita Joyce, may ma-birthday naman pag Marso. Nag-birthday na si Tita Joyce, may ma-birthday na kaya. Sunod. Sige po, alas 7:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa. Nakalipas lang pwedeng importante sa nang pagiromdom. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ala, sige! Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:30 na. Ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa natabihan makuha papachoy. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Board Member Attorney GIO Bungao. Siyempre, daraman po sa tuya yan na oras na yan ni Municipal Councilor
Irene Morales Pahot, Mayor G. Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Board Member Carol Siga Asin, former Board Member Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman po sa tuya kang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Parte yan tabi Sir Max Biro na pagrurup-rupon pagkaaga. Malipot-lipot ang panahon. Best Kape Green. Sige, balik po kita mga tugang digdi sa programa. Ako mapogirariyan sa indong lingkod, Manny Moksey. Apo ini si Mr. Hulbutana. Kunyan po nga daw kita nin Biyernes Friday. Petsa 30 po kang Enero taon 2026. Kundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata tabi Papa Joy. Fight na kita! Serbisyo Asin Reparo. Sige tayo kang good morning. Friday. Sir Rax Biron, kumusta tabi dyan ka mo? Gari maliputon dyan sa area mo, adi. Digi sa mo ya, mga 24 degrees Celsius. Pero si bating tatarakigan maray. O dyan sa Indo, talagang matindi dyan sa Canada. Yo? Sige, ringat-ingat tabi ha. Sarungal daw na sana tabi Papa Choy. Tapos na so, bulan kang Enero. Sisayan mga nagharamon tabi Papa Choy na mga pag-iriba mo dyan sa provincial meet. Yaon dyan sa Ginubatan. Kumusta so haramunan? Haramunan. Naghamon nga so pamangkin mo. So ipangod mo. Naghamon. Ang apod kan sa 3rd District. Naghamon. Digi sa tuyan naghamon so nangangagyat sa 1st District naghamon pag hinamon mo ngayon nagagyat nangangagyat ka dyan nga naghamon naglaban digi sa tuya so nagkawat naglaban sa 3rd District nagamon ngayon nagamon nagamon ngayon kumusta so karawat dyan baka lamang tatod makakuha kita ki update kang palarong panlalawigan sunod kang palarong Bicol na gigibuhon dayan dyan tabi sa Legazpi sa maabot na Marso okay dangog tabi so mga may plano magkandidato sa Nobyembre sa Barangay NSK eleksyon may pigpaluwas na tabi ang Commission on Election na calendar of activities. As per COMELEC Resolution number 11191. O na, dangugan na tabi ni Papa Choy kung makandidato ka. Filing of campaign. Mapail kang COC. Filing of Certificate of Candidacy. So sabi digdi September 28 to October 5, 2026. So ang filing kang COC sa Oktubre. Ang pag-file po kang COC iyo po mapo niya na September 28 sundo October 5. Kaya sumay mga may plano na magkapitan, magkagawad, mag-iski chairman, mag-iski kagawad. Tandaan na po nindo ini. September 28 to October 5, 2026, yan po ang pag-file kan sa indong mga COC. Certificate of Candidacy tabi Papa Choy. Ihanda na tabi yan. Sa October 22 to October 31, 2026, yan po ang official campaign period para sa mga barangay NSK.
Yan, pirama na aldaw, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 8 aldaw. Yo, may 8 aldaw man kamo magkuro kampanya dyan sa indong barangay. Halimbawa, sa indong barangay, may dusing purok. Kayang-kaya yan. Yo, may 8 aldaw man kamong maglilibot-libot dyan sa indong barangay. Yan ang campaign period, October 22 to October 31. Election period tabi mga tugang, October 3 to November 9. So election period, gun ban and other provision. May gun ban na naman. Pon Oktubre 3 sundo Nobyembre 9. Ano ini mga prohibited acts? September 3 to December 2, 2026, ban on release, disbursement of public funds and public works. Sige. September 18 to November 1, 2021 for appointments, promotion, salary increase, hiring, and creations of new position. Sa barangay tabi ni Pading Nico Basas, good morning tabi sa imo dyan sa area mo. Kumusta? Gariso halangkaw na leader digdig kang New People's Army digdi sa Albay, gari na maaram na sa ibabaw kang kinabanano. Makamurumundo man isipo na habang grabe so katatago niya kung sain-sain nagtatago, inabutan kihilang hanggang na nagadanasan na. Kung suminuko sa gobyerno, di natabangan ko ta na di napabulong na kaiba niya pa sa mga kapamilya niya kuta na. Ang pigkonfirmar na yan kang Philippine National Police digdi sa Albay na salang kaw na official kang CTG, Communist Terrorist Group digdi po sa Albay na maaram na. Okay, diretso kita digdi. Sa September 28 to November 2, vote buying and vote selling strictly prohibited. Baka joke. Ang hapot ngunyan tabi Papa Choy, may pirirakan pa ba? May barakalan pa ba kiboto sa maabot na eleksyon sa barangay NSK? Tagariday ngunyan ki maayuda so mga kontratista Jake. So mga politiko dahil mga pirak, taday magkipirak sa mga kontratista. Paano kayo ni ngaya sa mga manok ninda sa barangay ta? Nag-aayuda baga kayan sa mga local officials man. So local officials makwasinda duman sa indang mga kontratista. Paano kayo ni taday kimakuahan mo niyan? So tigkukuhan kang mga local officials ta so mga kontratista daingon yang ki-project. Paano yan? Ibig sabihin nga ang ralaban ngunyan tabi Pading Nico sa barangay, ang magarana ngayon ngunyan sumay mga pirak na sa diri. Halimbawa, si Papa Choy, makandidato para kapitan, paldo ini mapirak ini dyan sa barangay niya. Iyan ang posibleng gumana. So igwa kisadiring pang igagastos sa eleksyon tabi, Sir Tope. Pero kung ngaya so nag-aasa sa partido, nag-aasa sa mga local officials, nako, kawawa kangkungan ang abutan nindongon yan. Tabata pinatuod tabi nindo sa mga tao, pinatuod na nindo sa mga kabarangay nindo, na kada ma-eleksyon igwa tabi ki pigpapaipit. Kaya baga sabi kang Comelec, pigbabasol sa mga butante.
Sala nga yan nindo, tayan ang ibinuruto nindo na nananao kipirak pag maeleksyon. Sala nga yan nindo yan. Sabi man kan mga butante, dapat nga yan may sala dyan, so kumilik, taka mo. Dapat, day nindo pigdadarakop, sunag, babarakal kibuto. Nem, pasarala-sala, nakita ka yan. Ata na may mga tultul na mga nagkarandidato na manindot pig buburuto ta. Ang gusto nindong makaluwas sa mga pulpol. No. Ano na yan? Tapos mangurub-ngurub ka muna. Ano na ngayon yung barangay? May dahil lamang kasinsuhan. Ang ibinuruto nindo, so dahil man ki mga kahawong-hawong, dahil man ki mga pagkaaram nga ni. Ang aram sana mag-resibi kang honoraryo. Dahil nga ni nakagibo ki resolusyon. Nahiling na nindo yan. O yan. Sana makaukod na kita. Hindi dahil man kita nakakaukod. Pira ng beses mag-eleksyon. Iyo manggiraray. Basta ngaya primuhon ta. Dahil ta pwedeng pabayaan. Iyan ang problema sa barangay eh. Pagdakulan sa imong kamag-anak dyan, dahil ta ngayon pwedeng pabayaan si primo. Maski nga si primo dahil man niya kipag-garam, ibuto ta ngayon, paano nga kaya pag nagtarawan niya kay ayuda, primuhon niya, dahil man pwede nga yung dahil kita kan dahil paunran, ta sa di rin tao kita. No. Sabi digdiha, September 28 to November 2, boat buying and boat selling is strictly prohibited. Kumusta nga dyan tabi, Chip? So, boat buying ngayon sa area mo? Kumusta nga dyan, COP? Kumusta nga dyan sa boat buying dyan sa area mo? Sabi kang alangkaw na official kan sa iyang kumandansya. Ay ngaya sir, subot buying mga digi sa area ko, peaceful. Peaceful. Dahil problema. Dahil ribok subot buying digdi sa mo. Gabos ko ngaya pig, pabayaan ko sana ngaya magbarakalang kibuto. Total ngaya, gabos man. No. Kaya so sabi, peaceful ngaya digdi subot buying digi sir. Ayan mo hindi yan. O na. Sa banggitabi kang eleksyon, o niya, eve of election, November 1, 2026. Dahil na pwedeng mangampanya. Tayan tabi, piyesta tabi yan kan mga gadan. Baka, di ba November 1 is the All Saints Day? Ibig sabihin, piyesta kan mga santo. Piyesta kan mga gadan ang November 1. No campaigning, no liquor or giving a free transport or kaya food. Dahil pwede may liquor ban. Dahil pwede mag-inom pag Nobyembre 1. Kung wala ka kipang inom. Pang-inom ka bala ka sa buhay mo. Yo. Oh. Dahil pwede magtaonin pagkaon. Paano kaya nisong mga nangangalag? Dahil pwede magtaonin libreng lunadan. Dahil pwede so free transport baga. Ngaya a day of election, November 1, dahil ka pwede magpakaon. Paano ngaya so tinulod niya sa kampusan to? Bagong iyo tabi Kagawad Jeanette Castelo dyan sa barangay Santa Elena. Tandaan mo ini ha, tabata gari makapitan ka na dyan. Tandaan mo ini gari makapitan dyan sa Santa Elena. Suaki ni Manoy Jess na Castelo. Aki ka ni Manoy Jess adi. Si Kagawad Jeanette Castelo, gari mga kapitanay ni dyan sa barangay Santa Elena.
O tandan mo tabi ni Hakap, kung ikan makapitan dyan, tandan mo initangan, hindi ka maiswido. O tandan ha, day of election, November 1, bawal na tabi magkampanya, bawal na manganap. Ang mga tao kanya sa Campo Santo. Hindi sana kung magburuto sa mga gadan. May liquor ban, dahil pwede palibre nin palunad, transport, asin. Dahil po, bawal tabi maglibre nin pakaon. Maski birthday mo. Maski birthday mo, dahil pwede, bawal. So, during election day, tabi mga tugang November 2, 2026, Barangay Anesque Election Day, ang voting hour mapun tabi yan alas 7 nin pagkaaga, sundo alas 3 nin hapon sana. Tanda niyo ha, sumaburoto, alas 7 nin aga, sundo alas 3 sana nin hapon. Ngunyan, ang pagkatapos kan, igwa na, kambasing na. Counting, canvassing, and proclamations and other polls. And closing of polls. Ibig sabihin, mga tugang, pagkatapos kang canvassing, pagkatapos kang counting, ipoproklamar tulos tabi, sunanggarana. Taman numano ini. Baldis ang pahit kani. Baldis ang pahit kani. So, after elections, December 2, last day tabi kang pagfile kang susi. So, statement of contributions and expenditure. Yan tabi ang mga tanda nindo, mga may plano tabing magkarandidato para sa Barangay Anesque election. So yan tabi mga tugang ang calendar of activities sa gigibuhon tabing Barangay Anesque election sa maabot tabing Nobyembre 2. Una ang dakulaon na question mark tabi Sir Tope. Dakulaon na question mark. Una ang hapot. Ano ba talaga? Malawos ba ining election sa November 2 o dae? Taang Comelec, nagluwasan na yan ki calendar of activities. Paano kayo ni? Taang November 2, holiday po yan. So mga yun naman ko tayo ng timing kasi mga may mga trabaho, tapos mga mauruli sa indang puro probinsya, pista kan mga santo asin kalag, so nauruli bagayan. Tama-tama ko tapag pityados, makakabuto tulosin na, makakabutosin na. O kaya lang, iyan ang hapot. Ano ba talaga, kuya? Malalabos ba ining eleksyon na ni? Sa November 2, 2026? O kaya ipagpapaliban na naman ini? At ang holiday, may mga ramunasan na, nakulo ng perming rason. Nabaka ngayaday na naman ini malawos, tahali di baga? Sa November 2. Iyo man adik po puro pangaradji kan sa mga incumbent, sa mga opisyal tangon niya sa barangay. Dahil na ngayon mo na, nga hindi kita magastusan. Iyo, tadayta na ngayon sigurado ngunya na manggana pa kita. Tadain na kaya kita ki masuporta sa tuyang kontratista. Wala ba nga ngayon dyan si boss? No. Lalo na kung malaom ka mo sa ayuda kang sa indong mga local officials. Uyugo-yugo nindo yan. Pero kamong barangay, magastos ang eleksyon sa barangay. O halimbawa, paano kaya niya ngaya local officials? Daiman ki, maitatao sa indong local officials. Tas so local officials, ang nagtatao sa local officials, so mga kontratista ninda. Panggasto sa eleksyon. O paano kaya ningon yan? Warang kontrata. Daing project. Warang flood control. Daing koleksyon. No. Tios tabi so sa indong mga politiko ngunyan asin mga kontratista na aasahanin daw. Bako naroon kang inot. Na dakol ka mo pig-aasahan, politiko, kontratista, na matabang sa indong pag-arog ka na eleksyon. O ngunyan,
mababalo tangon yan kung talagang kakayanon kang sa tuyang mga makarandidato. Kaya maraingon yan da magkandidato. Halimbawa ko ikaw may pirak-pirak ka man dyan sa barangay nindo, advantage ka. Posibleng madaog mo na ining sa mga dahil mga pagkasabot nga ni nanggagana sa na dahil nga ni ta piga-ayudahan ka sa tuyang mga local officials and piga-ayudahan ka sa tuyang mga kontratista. Pag may tausa na sa barangay, gana na iya. Kundi, dahil tao garing pig-iisip mga tugang, mga kabayan, sa mga kabarangay niya to, na dapat ang isipon ta, ang iburuto ta dyan. So tatao, tabako, bako karaw-karaw tabi ang maging opisyal ka sa sarong barangay. Ay ka man pwede dyan na ma-opisyal nga ako, mabarangay ka, magbarangay kagawad niya ako, tanganing magpurupakyot lamang ako. Bako yan. Dakulangon ang responsibilidad mo. Kung aram mo sa na iyan, kung da ka mangkiaram, ang aram mo sana mag-receive ki honorarium. Maring nga di kita may honorarium lamang ang pagtumbang ngaya kambulan, igwa kaming honoraryo. Buda ngayon may mga suro seminar man niya kami sa ibang lugar. No. Inay ko po. Yo. So yan tabi ang dapat isipon tano na ang realidad kaya ang nagagana sa barangay subay mga darakula na pamilya. Yo, dahil taban niya pwedeng pabayaan si primo, si prima. Dapat ngaya yan ang manggana. O kundi hilingon tatabi sa performance. O nabalo ta na baga? Nabalo ta na tabi sa mga ibinuruto ta ka nakaaging eleksyon sa barangay. Ano tabi, kumusta? May mga ginaribuhan lamang sa mga ibinuruto ta? Kung wala mang ginaribuhan, paralitin na nindo yan. Lalo na sa mga balasubas diyan na kapitan na inabusos sa inang posisyon. Na sa mga rescue vehicle, yun natigya si service na personal. Pag si service kang pamilya, yugon mo yan, kapitan nindo arog kaya. Tapos ngayon kandidato gararain da. No. Ay, pagka mo nag-read up. Pagka mo nag-read up na binalasubas na nga ni ka mo, tapos yung manggirari bubuto nindo. O ang apod kan sa indo, ano apod kan sa indo? Kung yung manggirarang ibuburuto nindo sa barangay nindo, ang apod. Ano ang apod kan sa indo? Serbisyo asin reparo. Sige, good luck tabi sa mga kandidato sa barangay NSK election sa Nobyembre kung malawos tabi yan. Okay? Sige. Digdi kita sa sarupa na importantiho na maray na balita sa mga albayano. Singil tabi sa konsumo sa kuryente may pagbaba. May pagbaba tabi. Ngunya na bulan kang Enero. Ay nito. Tanganing may share taman sa satuya mga pagkini mga albayano na nagkukonsumo tabi nin kuryente. Sabi digdi mga tugang sandali nga ni may pasabot tabi ang manehamiento kang Albay Electric Cooperative Waleco sa mga miyembros konsumidores na magkakaigwatabi kipagbaba nin singil sa kuryente para sa mainland rate sa bulan kang Enero. Sa kabilugan databi na singil kaibahan na tabi ang value added tax o kaya VAT magkakaigwa nin diit na pagbaba nin singil sa mainland rate dahil sa pagbaba nin generation cost. Unan mga minasunod sa mainland. Sa residential na sa 9.4044 ang per kilowatt hour. So sa residential po yan. Sa mga nagagamit kilo voltage nasa 8.4338. So mga nagagamit man po nin high voltage 6.8648. Sa island mas malmal sa island ang per kilowatt hour na konsumo sa kuryente. Sa residential sa isla 11.0535. Residential po yan.
And sa mga low voltage, nasa 10.4849. O yan tabi mga tugang ang Maray na Bareta. Dara po sa tuya yan kang Albay Electric Cooperative. Tabi kidit na pagbaba kan sa indang singil. Kunyan tabi bulan kang Enero. Sa dinami-dami ng aking minahal, isa pa lamang ang binagawa. Alaala ng kahapon, ngunit kayaan sa dinami-dami. Sino ang umibig sa akin? Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 2 minutos tabi bago mag-alas 8. Kahit iba na Paano kaya? ang minamahal, Kita naman po muna para mentras na pigtatapos ang satuyang programa ngunyan pong Biyernes Fly Day. Petsa 30 po kang Enero taon 2026. kaibigan, isa pa lang, Goodbye na Enero. mahal ko ng ganito. Sa pangaran po yan ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran po ni Vice Mayor, City Vice Mayor Ate Glendaong Bonggao. Dinami-dami Sa pangaran man ni City Councilor Riner Burse, Board Member Attorney G.I.O. Bonggao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, ABC President Cap Art Abela. Sa pangaran man ni BM Carol Siga, sin former board member Vic Siga Jr. Siyempre yan man dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Sino man ang siya, Sa pangaran man ni Maestro nila doon ang samuya pong General Manager. Sa pangaran man ni SM Sir Tony, dinami-dami ng aking ako po ang sa indong nakasabay sa programang ini, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Happy weekend po sa gabos. Iringat po kita ha. Sa Lunes naman kita mag-iribana. sino man ang siya, Nag-trip off sa nag-trip off sa kuryente. pangalan. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana at yan swimming nga ito mag-restoryahan diban tabi sa programa serbisyo kaya duman sa programa ta. So tama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos. Do mo arigato. Iringat po kita babay. Happy weekend po. Iringat tabi. See you sa Lunes Pebrero na yan. Bye bye. Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata
laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.